Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wi e kari ala businessman nanga partners, tingaman, wi Sranan de klarklari. Wi e kari yu kon na ini, bika disi na a ten nanga yuru fu seti yu business ini Sranan, pe ala sani di de fanowdu fu seti business di e meki wi ala wini. A so presidenti Santokhi e taki na seremonia tangi fu opo doro fu Wereld Expo 2020, pe granlanti teki na okasi fu hari businessman kon opo business ini wi kondre. Granlanti wrokoman orga nanga businessman orga foderoko 24 fu november agri wan tripartite agri akkoord fu doro ekonomia, sowan fasi nanga monilibi fu wi kondre kisi ensrefi opo knapu a gi en. Dati wani taki business mus opo, wroko mus de fu sma kan meki wan lespeki libi. Moro sani nyun modo fasi leki di wi sabi e du kba business fasi mus kon fu opo export. Maar ai no tapu, yesi no broko, fu tan hori na ede, fu kraka hori baka gi ala mun moni fu borgu. Sonde neti 28 november gesontafersi ministri Amar Ramadin nanga broko ati poti bigin fu munde 29 fu november 9 yuru neti a gi en fu tapu de na strati, lockdown. Sosrefi tra lin poti fa fu tyari wisrefi, bika marki sori ondrosuku omeni sma e kisi covid corona, ma moro srefi wi eigi ai si nanga wi eigi yesi yere o fa sma e yowla, dansi prisiri, moksi petpet ibri neti. Dan tra fasi no de leki fu dyuka handrem. Now di covid corona pristeri wan nyun famiri di kan de moro hogri. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.